Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih, meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorqv nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, yiem longx nyei saah? Ih hnoi mbenc mingh zoux haaix nyungc gong, mv fai mingh zoux gong nzuonx daaih aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh laengz korv-lienh. Naaiv se yiem Maa^laa^ki da'3 zaang 13 taux 18 yiemc. Maa^laa^ki da'3 zaang 13 taux 18 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv gorngv, Meih mbuo gorngv doqc yie. Meih mbuo corc naaic, Yie mbuo hnangv haaix nor gorngv doqc meih? Meih mbuo gorngv, Fu-sux Tin-Hungh se maiv lamh longc. Muangx ninh hatc nyei waac yaac yiem Nernh Jiex nyei Ziouv nyei nza'hmien zoux hnangv nzauh nyiemv nyei mienh tengx mbuo duqv haaix nyungc. Ih zanc yie mbuo funx ceng-hlo nyei mienh duqv fuqv. Zoux orqv nyei mienh maiv daan duqv longx hnangv, mv baac ninh mbuo seix Tin-Hungh ninh mbuo corc biaux duqv ndutv. Wuov zanc dongh taaih Ziouv nyei mienh laanh caux laanh gorngv, Ziouv muangx haiz ninh mbuo nyei waac mi'aqv. Yiem ninh nyei nza'hmien maaih njunc sou fiev jienv taaih Ziouv, yaac fei fangv ninh nyei mbuox wuov deix. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Ninh mbuo duqv zoux yie nyei mienh. Taux yie siemv zuiz wuov hnoi, ninh mbuo zungv benx yie lengc jeiv nyei buonc. Yie oix korv-lienh ninh mbuo hnangv die korv-lienh ninh ganh nyei dorn, dongh fu-sux ninh wuov dauh. Wuov zanc meih mbuo aengx duqv buatc nzunc kuv mienh caux orqv mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh caux maiv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor maiv fih hnangv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo zanc-zanc doqc Ging-Sou, buatc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh hnamv haic mienh yaac korv-lienh haic mienh se dongh naaiv. I^saa^laa^en Mienh zoux nyei zuiz, Yu^ndaa Mienh zoux nyei zuiz zungv ndo haic jiex ndaangc mi'aqv. Mv baac ninh mbuo corc maiv dingh naaic. Maiv gunv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh nyei hnyouv ndongc haaix ndaauv bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv buatc, ninh mbuo zieqv maiv duqv. Daaux nzuonx ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh, gorngv waac ziqv Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv fu-sux Tin-Hungh maiv lamh longc. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zoux hnangv nzauh nyiemv nyei mienh yaac maiv haih duqv haaix nyungc. Ninh mbuo buatc ceng-hlo nyei mienh corc gauh duqv fuqv. Ninh mbuo buatc zoux maux nyei mienh yaac haih biaux duqv ndutv maiv zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Dorh naaiv nyungc waac daaih gorngv doqc Tin-Hungh, dorh naaiv nyungc waac daaih gorngv ziqv Tin-Hungh, se za'gengh gamh nziex haic nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh zungv baengh fim nyei. Zoux orqv zoux waaic nyei mienh zungv maiv haih biaux maiv ndutv. Taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi, ninh mbuo zungv oix zuqc dingc zuiz. Muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, nqa'haav yaac oix duqv fuqv. Zoux orqv doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, nqa'haav zungv zuqc dingc zuiz nyei. Dongh naaiv nyungc waac maiv gunv mbuo gorngv bun mbuo baamh mienh ganh hnangv, mv baac mbuo zungv maiv horpc zuqc gorngv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv daaih bun Tin-Hungh nor, mbuo maiv gamh nziex fai? Se gorngv mbuo gorngv naaiv nyungc waac bun Tin-Hungh nor, mbuo maiv nyiemc zuiz tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zungv maiv lamh dorngx kaux. Maiv gunv I^saa^laa^en Mienh, maiv gunv Yiutai Mienh, gorngv naaiv deix waac ndongc naaic nyei maiv horpc, pienx Tin-Hungh, gorngv doqc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh zungv maiv longc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh corc hnamv haic ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo goiv hnyouv zoux horpc, Tin-Hungh zungv oix guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Mv daaih hnangv mbuo nyei lungh ndiev, mv daaih hnangv mbuo nyei ziangh hoc nor, mbuo yaac maaih zoux dorngc Tin-Hungh camv gau. Mv baac haaix zanc mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo goiv hnyouv nor, Tin-Hungh zungv hnamv mbuo hnangv loz wuov nor. Mv daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei jauv. O Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo, ceix ninh nyei Dorn njiec daaih bun mbuo duqv maaih ziangh maengc. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, tengx mbuo hingh jiex zuiz-nipc, bun mbuo duqv maaih njien-youh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Yie mangc mingh wuov ziepc nzangc jaax, mbuo gengh nzengc zuiz nzengc win, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh gengh yietc liuz hnamv liuz maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Yie mangc mingh buatc Ziouv Yesu dingc jienv yiem ziepc nzangc jaax, gengh haih hnyouv mun hnyouv mun. Naaiv yie ganh se domh zuiz-mienh, hoic Ziouv siou kouv ndongc naaic, horpc zuqc laengz zingh laengz zingh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Yie mangc mingh buatc Ziouv Yesu dingc jienv yiem ziepc nzangc jaax, gengh haih hnyouv mun hnyouv mun. Laaix yie ganh se domh zuiz-mienh, hoic Ziouv siou kouv ndongc naaic, horpc zuqc laengz zingh laengz zingh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Ziex nzunc mbuo zaah mangc taux Ging-Sou, buatc I^saa^laa^en Mienh zoux nyei jauv, buatc Yu^ndaa Mienh zoux nyei sic, caux ninh mbuo gorngv nyei waac se benx maiv maaih en-zingh nyei mienh. Yiem Cong-Mengh Sou, Ging-Sou njaaux taux die njaaux ninh nyei dorn, njaaux ninh nyei fu'jueiv camv nyei. Ging-Sou njaaux taux zoux die nyei mienh. Zoux die nyei mienh oix zuqc bangh faix njaaux ninh nyei dorn, njaaux ninh nyei sieqv. Cuotv duqv ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo ziouc oix ei jienv ninh nyei die njaaux nyei jauv zoux jienv mingh aqv. Yie hnamv daaih maaih deix meih mbuo buatc jiex mbuo nyei laangz zaangc mienh njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei laangz zaangc mienh njaaux ninh mbuo nyei dorn, njaaux ninh mbuo nyei sieqv. Maaih deix nziex buatc mbuo nyei jiu-baang doic njaaux ninh mbuo nyei dorn, njaaux ninh mbuo nyei sieqv, mborqv njaaux ninh mbuo oix bun ninh mbuo zoux horpc. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac buatc mienh njaaux fu'jueiv, mborqv fu'jueiv, zoux duqv horpc zoux duqv longx nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc ninh mbuo gengh zoux jiex ndaangc, zoux daaih maiv horpc. Yie hnamv daaih mbuo mbong zaangc nyei mienh se mbuo Iu-Mienh fai, mbuo Canh Zeiv Mienh fai, caux jienv baeqc miuh mienh muoz-doic. Hnangv daaih maaih ziex fingx mbuo mbong zaangc nyei mienh nor, mbuo njaaux mbuo nyei dorn, njaaux mbuo nyei sieqv daaih leih maiv gox ndongc haaix. Mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv maiv dungx gorngv maiv benx nyei waac, maiv dungx gorngv dongh maiv taaih mienh nyei waac. Mv baac maaih deix mbuo nyei fu'jueiv za'gengh maiv muangx mbuo nyei waac. Mbuo njaaux liuz ninh mbuo, ninh mbuo maiv ei jienv zoux. Mbuo heuc ninh mbuo maiv dungx gorngv doqc nyei waac bun mienh, ninh mbuo daaux nzuonx gorngv doqc nyei waac bun mienh. Mbuo njaaux ninh mbuo maiv dungx caux die, maiv dungx caux maa nzaeng nzuih, maiv dungx zoux nzuih ngaengc. Mv baac maaih ziex nzunc ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo yaac gorngv doqc die, ninh mbuo yaac gorngv doqc maa. Maaih ziex nzunc buatc mienh njaaux fu'jueiv, dongh ninh mbuo nyei fu'jueiv gorngv maiv benx nyei waac, ninh mbuo mbaix fu'jueiv nyei nzuih. Maaih deix za'gengh mbaix seix gau, nzuih cuotv nziaamv nzengc yaac maaih nyei. Mbuo gorngv taux naaiv se, se gorngv Tin-Hungh benx ciouv nyei Tin-Hungh, Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz hnyouv suonc, maiv zeiz hnyouv ndaauv nyei Tin-Hungh nor, ziex nzunc Tin-Hungh zungv mbaix I^saa^laa^en Mienh nyei nzuih, bun ninh mbuo nyei nzuih cuotv nziaamv, bun ninh mbuo nyei nyaah ndutv nzengc yaac haih duqv nyei. Mbuo yaac gorngv taux beiv hnangv lorqc. Se gorngv Tin-Hungh gengh ndongc naaic ciouv nor, ninh maiv daan mbaix nzuih hnangv aqv. Ninh oix bun mienh zuqc nzengc aqv. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo oix laengz fai maiv oix laengz, mbuo maaih ziex nzunc mbuo zungv gauh waaic jiex I^saa^laa^en Mienh. Maaih ziex nzunc mbuo nyei hnyouv zungv gauh orqv jiex gauh waaic jiex I^saa^laa^en Mienh. Maaih ziex nzunc mbuo nyei nzuih zungv gauh leih hlopv jiex gauh maiv benx jiex I^saa^laa^en Mienh. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo se maiv maaih haaix dauh gorngv doqc jiex Tin-Hungh. Mbuo se maiv maaih haaix dauh guaix jiex Tin-Hungh saah. Se gorngv mbuo zoux nzuih siepv nyei mienh, mbuo maiv hnamv taux haaix nyungc nyei mienh nor, mbuo yietv haiz naaiv joux waac naaic taux mbuo nor, mbuo maiv hnamv taux haaix nyungc ziouc zoux nzuih siepv nyei gorngv. Mbuo maiv gorngv doqc jiex Tin-Hungh, mbuo yaac maiv guaix jiex Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo yietv zaah taux mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo aengx hnamv longx deix nor, mbuo maiv maaih haaix dauh haih gamh nziex duqv gorngv, weic zuqc mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, maaih deix mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc mbuo ziouc guaix Tin-Hungh. Maaih deix mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo daux gaux yaac mv buatc Tin-Hungh dau. Mbuo daux gaux yaac haiz hnangv gaax Tin-Hungh maiv haiz mbuo nyei daux gaux waac nor, mbuo ziouc qiex jiez, mbuo ziouc oix gorngv doqc Tin-Hungh, mbuo ziouc oix guaix Tin-Hungh aqv. Dongh mbuo doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, dongh naaic deix Yiutai Mienh fai Yu^ndaa Mienh, ninh mbuo gorngv fu-sux Tin-Hungh se maiv lamh longc. Ninh mbuo yaac gorngv, muangx Tin-Hungh nyei waac se maiv tengx mbuo duqv haaix nyungc. Corc maiv daan naaiv, ninh mbuo gorngv, ceng-hlo nyei mienh zungv gauh duqv fuqv. Zoux waaic zoux orqv nyei mienh zungv haih biaux duqv ndutv maiv zuqc dingc zuiz. Za'gengh nor, wuov deix Yiutai Mienh za'gengh gorngv waac jiex ndaangc cong-mieqc. Mbuo jangx taux yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh wuov deix mienh nyei zuiz, maaih ziex dorh Tin-Hungh zungv dingc ninh mbuo nyei zuiz bun ninh mbuo zuqc daic nzengc. Mbuo jangx taux Tin-Hungh dingc Aa^ndam caux Haawaa nyei zuiz, laaix ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo jangx taux Tin-Hungh dingc Noyaa wuov jaax lungh ndiev mienh nyei zuiz, bun mbiungc-suiv yiemx yiemx daic nzengc wuov deix zoux orqv nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo jangx taux Tin-Hungh dingc ceix Mbaa^mben faanh taqv wuov deix mienh nyei zuiz. Ninh mbuo ziouc zuqc faatv nzaanx nzengc, laaix ninh mbuo nyei zuiz, laaix ninh mbuo ceng-hlo maiv taaih Tin-Hungh. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh dingc I^yipv Mienh nyei zuiz, laaix I^yipv Mienh hoic I^saa^laa^en Mienh se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv deic-bung-huaang, ziex nzunc ninh mbuo kouv daaih ninh mbuo ngopv Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun wuon-baengc daaih hoic ninh mbuo daic ziex cin nyei. I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang ngopv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz bun naang cuotv daaih nyorqv ninh mbuo daic camv gau. Mbuo jangx duqv Kolaa caux ninh nyei mienh doix-dekc Mose caux Aalon. Tin-Hungh ziouc bun ndau nqoi daaih naqv nzengc ninh mbuo. Naaiv se Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz, laaix ninh mbuo ngopv Tin-Hungh yaac ngopv Mose mbuo. Taux Siang-Ngaengc Waac daaih, mbuo yaac buatc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh dingc Aa^naa^nie caux ninh nyei auv Sapv^fi^laa se laaix ninh mbuo gorngv-baeqc nduov Singx Lingh. Wuov deix Yiutai Mienh zungv hiuv duqv loz-ngaengc waac nyei jauv-louc nyei. I^saa^laa^en Mienh zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz daic ziex baan, se laaix wuov deix I^saa^laa^en Mienh doix-dekc Tin-Hungh, mangc faix mangc piex Tin-Hungh, gorngv doqc Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz. Zeiz nyei, mbuo hiuv duqv gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou gorngv taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa gorngv-baeqc nduov Singx Lingh, Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz bun ninh mbuo liemh zeih daic. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac cuotv nyei jauv se yiem Maa^laa^ki wuov jaax lungh ndiev nyei Yiutai Mienh maiv hiuv duqv maiv haiz jiex. Mv baac yiem loz-ngaengc waac nyei jauv, ninh mbuo duqv haiz ninh mbuo hiuv duqv longx gau. Weic naaiv mbuo sienx dingc gorngv Yiutai Mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dingc zoux orqv nyei mienh nyei zuiz nyei. Mv baac ninh mbuo baac baac maiv taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo baac baac gorngv doqc Tin-Hungh yaac ki Tin-Hungh. Zeiz nyei, yiem loz-ngaengc waac maaih camv gauh mv fungc aqv. Dongh maiv sienx Tin-Hungh wuov deix Janx, dongh huing gormx I^saa^laa^en Mienh wuov deix Janx, ninh mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh. Yiem ziex nyungc jauv ninh mbuo ki Tin-Hungh. Laaix ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, ki Tin-Hungh, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz camv gau, zungv saauv maiv hingh. Mv baac Yiutai Mienh la'kuqv naaiv deix jauv, Yu^ndaa Mienh la'kuqv naaiv deix sic. Ninh mbuo maiv jangx taux Tin-Hungh maiv gaengh dingc wuov deix mienh nyei zuiz, se weic zuqc Tin-Hungh hnyouv longx, weic zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv, weic zuqc Tin-Hungh hnyouv suonc korv-lienh ninh mbuo hnangv. Za'gengh naaiv Yiutai Mienh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnyouv longx hnyouv ndaauv ceix en bun ninh mbuo hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jaax beiv hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh, oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh, ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buov haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc jaax sueih binc, da'faanh tov hnoi jiex hnoi, hmuangx doic horpc hingh, maiv maaih haaix nyungc buonc ziex. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en-zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en-zingh. Hungh jouv baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Jomc jaax sueih binc, da'faanh tov hnoi jiex hnoi, hmuangx doic horpc hingh, maiv maaih haaix nyungc buonc ziex. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en-zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en-zingh. Hungh jouv baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Zeiz nyei lorqc, naaiv deix Ging-Sou njaaux taux Yiutai Mienh, kuinx taux Yiutai Mienh, yaac dongh wuov norm ziangh hoc fih hnangv nyei. Ninh mbuo wuov jaax lungh ndiev se kuinx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo. Mv baac taux mbuo nyei hnoi, taux mbuo nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun naaiv deix Ging-Sou daaih kuinx mbuo, zorc mbuo, tengx jienv mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh daaih hiuv duqv gorngv mbuo lungh ndiev mienh maiv maaih haaix dauh horpc nzengc. Mbuo dauh dauh maaih ziangh hoc hnyouv waaic nyei. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei bou fiev jienv naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo. Corc maiv daan bun Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo, kuinx mbuo hnangv. Tin-Hungh aengx bun mbuo nyei Giduc mienh maaih deix maaih cong-mengh, fiev duqv nzung nyei eix leiz longx, yaac bun ninh mbuo maaih qiex kuh muangx baaux nzung daaih weic njaaux mbuo. Weic zuqc mbuo muangx ziex nzunc Ging-Sou nyei waac mi'aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac za'gengh oix hoqc zoux longx, oix hoqc zoux horpc, mv baac mbuo nyei hnyouv ngaengc, mbuo nyei hnyouv nzotv. Mbuo muangx ziex nzunc aqv, mbuo cingx daaih jiez gorn hoqc zoux jienv mingh. Weic naaiv Tin-Hungh aengx bun naaiv deix nzung daaih, bun nzung yaac kuinx mbuo, bun nzung nyei waac daaih njaaux mbuo, zorc mbuo, tengx mbuo lomh nzoih maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangv hnyouv ndaauv nzie mbuo. Yiem 17 yiemc wuov, Tin-Hungh ganh laengz jienv waac gorngv, taux siemv zuiz wuov hnoi, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo benx ninh nyei buonc. Ninh oix goux ninh mbuo, ninh oix korv-lienh ninh mbuo, hnangv die korv-lienh ninh ganh nyei dorn nor. Se dongh fu-sux Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac wuov dauh. Weic zuqc mbuo gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc mbuo oix taaih Tin-Hungh, weic zuqc mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaiv mbuo ganh fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc. Dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv maaih taaih Tin-Hungh nyei eix. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Dongh naaiv aqv. Tin-Hungh oix korv-lienh mbuo, Tin-Hungh oix goux mbuo. M'daaih hnangv Tin-Hungh ganh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox wuov deix Yiutai Mienh nor, taux siemv zuiz nyei hnoi, dongh fu-sux Tin-Hungh wuov deix, Tin-Hungh oix ginv ninh mbuo benx ninh nyei mienh. Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo, goux ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc maiv zuqc gamh nziex dingc zuiz nyei jauv. Naaiv se njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo horpc zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, se dongh mbuo nyei Ging-Sou nyei waac naaiv. Liuz mbuo ziouc fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, sueih binc Tin-Hungh longc mbuo zoux ninh nyei gong fu-sux ninh. Dongh naaiv aqv, dongh mbuo maaih hnyouv zatv mbuo ganh nyei mienh, dongh mbuo maaih hnyouv oix muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, dongh mbuo maaih hnyouv oix taaih Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo maaih hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, oix fu-sux Tin-Hungh, weic oix bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, weic oix bun Tin-Hungh nyei guoqv jangv jienv mingh, weic oix bun maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix haih duqv hiuv duqv Tin-Hungh, haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx ninh. Naaiv se dongh Tin-Hungh a'hneiv. Naaiv se dongh Tin-Hungh oix buatc dauh dauh sienx ninh nyei mienh fungx ninh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc zoux ninh nyei gong, weic bun ninh nyei kuv fienx jangv jienv mingh, weic bun lungh ndiev mienh yietc zungv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh haih hnangv naaiv laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo lomh nzoih maaih qaqv juangc zoux jienv mingh. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv taux nqa'haav laai mbuo yaac duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Maiv zeiz kungx taux nqa'haav laai korv-lienh hnangv. Tin-Hungh zanc-zanc korv-lienh mbuo nyei, mbuo ziouc za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc haic aqv. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Yiem haaix, Tin-Hungh heuc jienv lorz meih. Ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih dingx laaih. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maiv oix bun meih dorng jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv